Амма улууһун Чапчылҕан нэһилиэгэр аан дойдутааҕы үҥкүү күнүн көрсө хоровод «Дружбы» диэн үҥкүү түһүлгэтэ элбэх кыттааччыны биир сиргэ түмтэ. Күрэҕи саастарынан бөлөхтөргө арааран ыыттылар. Кыттааччылар араас норуот үҥкүүлэрин толорон дьон-сэргэ биһирэбилин ыллылар. Үҥкүү күрэҕэ Михаил Григорьев аатынан Чапчылҕан нэһилиэгин культура киинин көҕүлээһининэн тэрилиннэ. Тэрээһиҥҥэ улуус аҕыс нэһилиэгиттэн 14 үҥкүү бөлөҕө кэлэн кыттыыны ылла. Ордук элбэх кыттааччы аҕам саастаах дьоҥҥо кэлэн кыттыбыта үҥкүү бырааһынньыгын суолтатын, чахчы да араас көлүөнэ дьону түмүөн сөптөөҕүн көрдөрдө. Биһиги улууспутугар үҥкүү уопсайынан сайдыылаах диэххэ наада. Уонна бу үҥкүү дьону түмэр. Кинилэр үҥкүүннэн дуоһуйаллар. Саастаах дьоннор үксүлэрэ дьиэлэрэ олороллор. Онон били бэйэлэрэ сэргэхсийэллэр, маннык түмсэннэр, көрсөннөр, үөрэллэр, көтөллөр. Движение это жизнь диэн курдук. Үҥкүү күнүн кэхтибэт кэрэ куоластар ырыа ансаамбыла бэйэлэрин үҥкүүлэринэн киэргэттилэр. Кинилэр нуучча норуотун хоробуодун толорон, дьон-сэргэ сүргэтин көтөхтүлэр. Биһи коллектив быйыл 35 сылбытын толбуппут. Уонна ол гынан баран биһи үҥкүүлүүрбүтүн олус олус сөбүлүүбүт. Үҥкүү тым вообще буоллаҕа дьэ доруобуйа биирэ доруобуйа, биирэ сомоҕолооһун, биирэ алтыһыы, уже үс, түөрт, биэс буолнаһа үчүгэйдэ киһи үйэтин уһатар. Күрэх түмүгүнэн Гран-при үрдүк аатын Алтан нэһилиэгиттэн Петр Назаров салайааччылаах Эҕэрдэ үҥкүү бөлөх ылан, 10 тыһыынча сертификатынан наҕараадаланна. Мин бэйэм народный народникпын, народный үҥкүүлэри сөбүлүүбүн. Үксүн хахалыы баар, бурятскай, киргизскэй, араас омук үҥкүүлэрэ барыта бааллар. Хамсаныыларым буллаана бэйэтэ эмиэ бу ырыа курдук, хоһоон курдук бэйэтэ киирэр ардыгар бу хааман истэхпинэ, утуйаары ыттахпына ин диэбит курдук бэйэтэ киирэн кэлэр, ону өйдөөн өйдөөн кэлэммин оҥоробун иин диэбит курдук. Доҕордоһуу хороводун тэрийээччилэр эһиил республиканскай таһымнаах тэрийэр, өссө элбэх кыттааччыны түмэр, кытыннарар баҕалаахтар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.